Morok rang morok kisabai no norok chondon phang paye bazaro bwsatwlangwi phalane muchungwi tongkhe yakheba chondon paye kaiwi nogo kebo buphang kotor khe phalwi rang ajinani muchungwi tongkhe 8729889923 kokdung number bai kwrwngdi nikoma wngkha tulasiko Porbonogor Don Bosco rungnog ni ganao nok kebo painani muchungwi tongkhe chondon kwchakjak painani muchungwi tongkhe o kokdung number bai kwrwngdi narkel bwsa tei podrepot dal bidal bwsabo manai naikra hingkhe bisiktham kaino norok buphang bwthai phairwi chaimanano kebo painani muchungwi tongkhe o kokdung number bai kwrwngdi dal bidal buphang bwsabo manthogo malikni mung wngkha Mithun Orang. Tara oro mantho Sinaro mo chondon puchakjak mo kaya masni cara tu cara hingga disi baloya hukai mane bengalu makhimo hingkai mo hingkai masni ka mo already altong tabu mo chondon puchakjak market of la kino daman tong tabu hingkai je nahnai ro mane nung jaga mo thaini khe mo jaga hingkai White Tulasiko Don Bosco address Don Bosco phaikaina sinabo manai Don Bosco ganao sin tabu no tangoi oro green house khaijak oro theke manai mo chondon chara to froni ni kuno chara lamaro kebe mungda phaikya kebe mung ya mo already license tongo dareng license bai khlaio sing tongo oro sing partnership ba sing session khlaio tebo tongo chara jodi sinaro available tongo jena hoi nahar mano motamuti mo khe booking thamukya mo mangla te bisi krite 200 moto tongho jena ha phainai nahar mano সরকার ওখানে কোন রাং রকছো বসুরা মাখা na sing sarkar bai to sing kun kwroi relationship kwroi tangka sing tabo ব্যক্তিগত khlai tong iko morok sa নিনি মুংকে ani mungkai Mithun Orang address to rikha White Tulasikor Don Bosco gan an parao parangkai mitkutang par sak tangkai mo bahut damano tabu tangkai market o bahut damano neto saskai naimano neto naimano tabu jot jaga kaitong jemon rabar nainai kengkai rabar selemon double দাম tong rabar jemon ekta buphang 30 বছর awoi যেমন 30,000 মান মন কাবনি ডাবল মানে যে কাইনা মুসুনার কাইমানো দাতিনো তামকাই চারা সবসময় মান থইয়া তাব যে মান থমানি উলো দাম বুন সাইমিয়া তাকে চারা দাম ফানো নিমানো তাকে চিন কমই সারবো যে না না এটাইছে কমই নারকারা মানো নারকারা কেরল নে খাইতো তাবো 3 বছর খাইনে যান ফুটু মানাই ফুটু রহওয়ানা নিউস তামকাই abo manai 3 বছর nge thayo abo bo motamuti china manthogo